يوم يأتي بعض آيات ربك لا ينفع نفسا إيمانها لم تكن آمنت من قبل أو كسبت في إيمانها خيرا. إخواني في الله، Dajjal, hadama remme ɲa ni. Jinna fi. Hadama remme, mais Allah ra kawa fini yogoni kini ke Dajjal, subhanallah, Allah ngollu ɲana gi deber. Donc, ken ɲa ni, يعيث في الأرض فسادا, bonondinde, ويفتن الناس في دينهم، لا يثبت إلا من ثبته الله. Sere baane ntunu Allah ga du contrôler nan cebeti. Dajjal ga kawa fini be ni deberni. Allah ga toxo moxo, ganta Allah ga sere be sirtini falle. اللهم اجعلنا منهم. عجيب هذا. لذلك ke yugo kundu, faren da xibaren ko, nanti duna debentono, debentono a ganti tancigindinno. إلا مكة ومدينة. Ruwayene yogo i no ŋa, ado Masjid al-Aqsa wa Masjid al-Tur. Ku misidu filli. Makka do Medina, Allah subhanahu wa ta'ala ni malaikanu ɲa sigindini no ŋa i ga tangana, Dajjal rantoro no. Xay Medina, ay xaynana, o yirin no ŋa, a ga digamu beni ko. لهذا, ke yugo fini ŋa, ajib, o nan xaworo mun xaranŋundi di keya, wallahi al-azim. Parce que mana mbeti nanti Dajjal yi bakko ku jonŋo, la, a ray bakko jo. Parce que gele faren kiye, i ɲi kanna, لذلك Dajjal na maxbu. Sahaba ni ndagi me ti faren ŋa ya xibaren ko moxo be, i ku maxa fay Medina kampalu ɲa gari. Sere ɲogu ɲi no ŋa faren ŋa simma nanti ken ɲa Dajjal. Donc faren bire daga na tintonti, an mana woro ke haqqati. لذلك, parce que tagamanci fanan na ga buguta, خلاص. خلاص. Ken ni keta duna ken toxon mani keta fitna. إخواني في الله, ke Dajjal kundu, xoronan terenke wona fincanuntu, ono ro mun xaranŋunde, kun xana ri ro mun xaranŋunde, kun xana ri ro mun xaranŋunde. Il faut na ke Dajjal tuwa. Faren ŋa, a gar Dajjal xibare mbangandi moxo be, annabi ɲimme suntunu a gara xibare mbangandi sorondan kondo. صلى الله عليه وسلم, wona du korose, wona ro mun xaranŋunde. Wona ko darsunu ɲa wutu Dajjal xanna maxa. Kawa fi ɲani Dajjal xibare ŋa, إخواني في الله. ومن فتنته يأتي إلى الإنسان. Ay rin kata hadam remme yogo. ثم يقول, a na ti sere ke da ŋa, أتؤمن به؟ Yala humma ŋa tonŋundin tinke Dajjali ba? Yigo ke na ti Dajjal da ŋa, لا أؤمن بك. Wallahi, n ke nta tonŋundin tanke ŋa, أنت الدجال. An ke na Dajjala. An ke Dajjala kun Qur'an te ɲa ni. Xarfa yere, ken ɲa ni certain be nanti ndi Dajjal histoire n xarandutu. An ga na ɲa an ga ma sebeti ke dina Dajjal ga na ri, an ga n kaccun kutu bak duya, xaran coro n ga na loxu be ɲa ni, xo irini ken ŋa. An ɲi mi kaccun kutu an ga tel dabata, an ti na Allah, Allah nta saberni, a ga kebe de gar. والله العظيم, xorna n terenke. فيقول له, a na ti yigo ke da ŋa, أرأيت, n xibari. إن أحييت أمك وأبوك. N ga na ma da n pabra ga ni girinde baka xaburani ŋa. Ni birandi. أتؤمن به؟ Ken palle an ga tonŋundin tinŋa ba? سبحان الله. يقف رجل. يقف رجل. Yigo na sigi a na lisme. A ga sefene kati soron ŋa. هل هذا صحيح؟ Yala humma a gere kebe ko kudu tonŋu ɲa ni ke ba? N ke ma di n paba be ga kara min zaman. Dajjal ray kulla ga na gigirni ba ni wundu. عباد الله, xorna n payindi. لا حول ولا قوة إلا بالله. Dajjal ray ken ba la. O kuna Dajjal ranta ken da. شيطانان. Shaytanun pilli ya ni. يتمثلان بصورة أمه وأبوه. Wallahi, shaytanun pilli ya ni. A gi ya xana xo yugo ke ma da faba. Gi wundu ba xaburan na ya xen korto tiya. عجيب هذا. إخواني في الله, yigo n ke ga na i kelle sime, yala humma kella ɲa ni ba. تخرج أمه من قبرها ويخرج أبوه من قبره. Yigo ma da faba na bugu xaburani ŋa. لا حول ولا قوة إلا بالله. نسأل الله العافية والسلامة في ديننا. Wallahi, Allah no dema. Allah no dema. Ke dina, o ga ɲa keme nene ngillu, o ga ɲa keme xarano, o ranta jofene Allah ga mu fitna no position du. Mahara ni tampi. Alla ri ke ko soro lanta tonŋundini kundu ta ni wara liberté. Intan testé ni problème ni soro nan kamma. Mara ɲi tammi fo ni xa testé ya. Na xa ku sondomu, na tu kebe haqiqa ni do. Il faut Alla na ken daberi ya. Ku be ni ga kafirin jamanu lenki. Fo mpayir sallu ngara. Allahu akbar. Do duna na buru. Duna xaniye, sabi ti su yonkini noxo, i bitanto ɲani dina noxo, xa lew, i bar karini. O gana jofe Alla noxo, ke su Qur'ana, jumani ngore, a su toxono. Est-ce que, walakin, musibo nto xore. Ke yigonu muɲi, misaxen do fa, be ni man kon kelem ne da. I man kon ke harem reme danga, فيقولان, Dajjal geri wundu birebe, shaytanu mpilli yani, i na ti, يا بني, ellemme, قد رأينا, o kur fo wori ke duna dum bire. O ɲi ge yi noxo be xadin xabura ni noxo bire tana no wori fo worno nga. قد رأينا ما لم تر, o ri fo wori amma ken wori. Lemme, o ri fo wori amma ken wori. اعبده, a butu, فإنه ربك. An kama ɲanda, ke kundu. An kama ɲani. Parce que Dajjal a xirindindi kiya, nanti kiyan Alla, soro na li katiya. نسأل الله السلامة. نسأل الله السلامة. سبحان الله. Ke ɲani amma wori. Wallahi, an gana ra ɲimme nanti an ken xalisinde ya fay dinan kamma, an da Dajjal xibaren cu xara. An Qur'an nan xafu kamma. An gana ya munafiqin ya. Alla nda seberni, ma ra ɲimme tambin. Ke ya na faren ne ke ya ko alayhi salatu wassalam. Batu deben, ma ra ɲimme tambin. An ga deme jamane su Dajjal ri na ɲinnunga. Hatta Jawara, Muderi, Gande, Ferlo, Futa, Gajaga, tout partout, tour du monde. An 40 jours a ɲani ɲeɲa xen kamma. وأيامه مختلف. A koto ku xanta bana. Koto ya koto ku noxo, ken sini a plein. Kota bane xani. Koto ino xaso ane, fo timmante kamil. Koto xayino nga, koy timmante ɲani. Koto ino ngo kin xo, o koto nkutu moxo. عجيب هذا. A sine do fo ɲa ɲe yaxen kamma. A ga soron pitnana, a do bonondinde. Ay soro yogoni kerni, ay yogoni kutu pièce. O yirini kuma. إخواني في الله, ke Dajjal, ke ɲene wujibo kam monoro mundo ya kun xaranŋu Dajjal ya. Sella xarage mo bogo kujo. Sabani yogoni kunni faren tirin Dajjal xibaren ba aniya. Pet. Faren daga maga kannin tuyiniya. I gana Dajjal xibaren ko ngi daga lelle suguba, i ranta kalme ni fo lelle xadi wurunto ɲalin kate. Faren na diga mutan ni ko, a na ti mukko na xada Dajjal yimme. Xa kalme. Nko na xada du ko ye ya maxa gollu monondi. Sabani nkilu la me taxu. O ku fayile ngo gane sakke no xen ko, o ra kun, o ya kun dinan tu, o ro mun dar bane tu. O kuna sebeti, o ndaga. Ke ɲani, a su Qur'ana. Wallahi alazim, a su Qur'ana. Ke islama ko kundu. O gar ke islama rek legi nan cangete, na ɲa parti, na ɲa gare politique, na ɲa sumbu do dambe, a su Qur'ana. Inshallah. O gana jofe Alla no, ke su suna bange. Sere su ga ɲene ke be na kentu. Ke ɲani, o ngiro tammono ni ku bayit xaranŋu do ku nafantu kuya, nafa suntu kuya. Fare ngir qissani beni ku fi beni, fini beni garno nafa, o na kuɲa tu ni xara, o na ngolni kane, o na ncebeti kamma. Fitna, o yirine. Ke ɲani, farenti debentuno ke Dajjal a ganti talla gana ga sigindine. إلا مكة ومدينة. Ganta ya Makka do Medina, khalas. Allah yi malaikan tangandano ɲa wallo no. Malaikan tangandano, a ganari no ta kuɲa kutu pièce ɲa. I ga Makka do Medina ragani i ga tangara. Ruwaya ne wino nga, a do Masjid al-Aqsa wa Masjid al-Tur. Ku misiru filli a rantoro ku xaya. Duranye ke yaxen kamma, ku bane pet. Xamma jamane su ga ɲi ɲaxen kamma Dajjal sikino nga. Ayi fitnana, ay bane su position dun, Allah yi komondu. Tabana. Ken kota farenti, يخرج الله، يخرج الله منها, gelle Makka do Medina, كل كافر ومنافق. Makka do Medina, kafir do munafiq su gano, Allah yi su bagandini, yi wurunu kati Dajjal, i tini kama ɲani. Harori, sere su, Makka, ke Makka be ɲaxe nga, ke Medina, yiran kullu nga ku be ni, munafiq ni bakki no, kafir ni no. حتى الآن. Sere siru ɲani, dina wo yaxen diya, sere siru mbakiya, wallahi. Xa walakin, munafiqini nga bakki noxo. Ruwayne yogo yi no nga, yaxarin xaso yogoni. I soro ni ragana ni siti kaccu. Munafiqini yogoni, i soro ni sitini kaccu ɲa. Xa iri kaccu nkutu wa i ga tendo Dajjal batte. Parce que a ga kawa fini be ni deberni, hare men men xaqle lanta sikki, antina Allah ni ferende. Antina Allah ni. لهذا, Alla no tanga, ya Rabbi, Alla no sebetindi aqidan kamma, aqidatun sahiha. Ken ya ni, Dajjal, Madina, yugo gi gilli Madina. Ken peti munafiqine, ken peti le Dajjal gare ɲa tuyinde, xorna tereng. Histoire ɲa fagini ke. Ke yugo kundu, Dajjal ga na ri Madina kampallu, a ra ntorono, a ya xenŋe Madina bini bina ke. Allahu akbar, faren Madina. Silamin ti ɲi ke yaxin kamma, an ga nta no mulla, an tayi. A ra ntorono, a ya xenŋe no bini bina, yugo gi bakka. Ken muminiya, yugo timmante, faren ta timmante. Fo nan xayen xari. Ko an ga ba dinan de mana, fo nan xa ɲa xen xanu lenki. Na bure ngira. إلى أين تعمد؟ An ni min xere xerene. An mula nan daga minna. Yugo ke na ti, nke fay ke yugo xere xerende. إلى هذا الذي خرج. Kebe ga bugu. Kebe soronga tina Alla ni. I na ti yugo ke danŋa, أوما تؤمن بربنا؟ Yala hum manke mo tongondi to kama ɲa ba, an ga tini ke yugo. An ke mo tongondi, parce que i kunda Dajjal ra kebene. Farende ke ya ko, معه 70,000 من اليهود, yani. 70,000 Yahudan da batte, ke fini silam munafiqini yogoni xa, ay kun xa kitta jama. Ani jama ɲa kitta gebe, gebe, gebe. Xa ke yugo fe. Ikhwani fillah, ke yugo kundu. I ga na ti, an ke mo tongondi to kama ɲa na ti soro kuda, o ku kama muxunte fe de. Alla nga sigi no xusa ya xiɲana. Alla nga xajun ko da. Xa sere be mo ga ngire o ga daga muru. Kayfa ke nga ni kemene. Ani ke a jaabi Dajjal soldani ku. A gardien ku. Kun na ti danŋa, xar keri. Ke yugoni ke ko kama ɲa de, xar keri. Xara fere ɲoxo. Lihaza, i muduru na ti me danŋa, aywa. Dajjal ro kaba ke de. O kama ndo kaba nan do ma sere keri, di feti dunŋe ya. O ma sere su keri. Sasa, xorna wuto tan daga. I na yugo ke wuti dana tan Dajjal. Allahu akbar. Faren ti, إذا رآه المؤمن. Mumin ke ga na Dajjal wori. Ar tagumancu ŋore, parce que faren ke ya ko sallallahu alayhi wa sallam, a ti Dajjal أعور. أعور. Ya xa bane ɲa ni. Xa na tune de, xa kama. فإن ربكم جل جلاله, Alla xa kama, ليس بأعور. Alla feti ya xa bane. Dajjal ya xa bane ɲa. لذلك مكتوب بين عينيه. A safan teŋe مكتوب بين عينيه. Dajjal ya xo kudo me naxa. Teŋe ke kamma. كاف فاو راء. بالهمزة. Yani, kafiri. A safante ne kuna. Mais silami ɲa ni ke ŋalla, teŋen kamma. Kafiri. Wallahi. Munafiqin ti walla, muminin ti ke walla. Yugo ke na xo tagumancu kura. A ga na wori tan tuna direct. A na ti, أيها الناس. E soro. أيها الناس. A ga harun kat soronŋa. إن هذا الدجال، والله كان دجال، الذي ذكر رسول الله صلى الله عليه وسلم. كان الدجال، كان الدجال ke be faren gira xibaren ko ŋo danŋa. Dajjal ga na ke ŋoro ke yugo ga ke ko ŋo di batten giro ko ni bi soro maxa. A na soro ɲamer nanti na yugo ke ra gina bamba. I na katu. I ni go ke bambana, mumin ke, na katu kane do falle, noxo ke do fallin kirme, na su xayat kotu ndaya. Ha. A ken maxa yugo nga seberni. A tongondi tiya, khalas. Ar kotu. Na feten curaga, na su xaya tu kotunde. Lihaza, i ga na dugu ti yugo ke kotunde nga berebe, a na ti yugo ke danŋa, أوما تؤمن به؟ Yala sas ke an tongondi tinga ba? Ha. فيقول, yugo ke na Dajjal danŋa, أنت مسيح الكذاب. Wallahi, an ke ɲa ni Masih. Garanti dinga ke ya, garanti xore, an ke ɲa ni. Dajjal jikken xose sa, Dajjal butu, a na man deberni. Munizeni ŋa kutundi ti sibe ya. Munizeni kutundi fatini soron na ke ɲa ti, a na man deberni, a ni go ke ra ga na kutu ke tufi. Na yugo ke, na wuti nkolla ke, na karaba kana gane. Xo suwa moxo. Lihaza, a ga na ke deberi berembe, ibadallah, yugo ke ke tumbilli taxandi ke da, bane nga saqado ke, bane nga saqado. Dajjal ay terene, yugo ke kuti yumbilli naxa. Subhanallah. Na kuyi nante kemene yani ke ya. Lihaza, a na man deberini, a fay la tono wa, ke tuku filli naxa, a ga yugo ke gango. Yugo ke fure ya fay saqa kutunte, a na yugo ke gango nanti yugo ke nan kofume. C'est-à-dire, nanti ko film ni be no gi fayini quoi. Film ni ke ya, kunu garu ɲa. Dajjal xalle ɲa na nga walla. Allah nta seberini, ikhwani fillah. Allah no sebetindi. Kota xorene kere. Oro mo kismo, oro mo xollo mo. Ya Rabbi, Allah ni ya sebetano sere be ni gara geni koy. Xorna kuwa koro munda. Beytini kufe, qissa xoro kufe. La. Xorna kuwa ko, nafanno kuwa. I ga na ko ko me danga. Xa maxa simnandi kuna buru anno ku tangana. Kuran fofo tangana kuya. Wallahi alazim. Xar wor ke Alla mpi gana kuti bak ɲe yaxen kamma. Faren ke Alla duna girna. Valeur ntax duna. Alla ga duna walla o ga yigene na mini na yaxarun kappalle maxu na ɲexi na susu deberi. Alla mpi konge. Zikrullah. Ke go kuti kota sa, khalas. Duna ntax Alla ma fo ani girnina. Titre na Alla ncoronya. Na buru kufe, o biradi, ono biradi muru. Xa maxa fati. Fofo go dina mono nguru bakke nga, ikhwani fillah. Har wori. Lihaza, Dajjal na yigo ke raga, a na xiri nan tan kofme, yigo na kofme. Nasallallahu salama. Kafiri ya fayni ke, seren kutu pièce na yilla kapume a na giri non dono, a ɲa yi moxo. Parce que Alla ku kine mane, istidraj. Na kumo ni jarbi, ni fay, ni position ni fay. Alla ngollu yan kuya. A na ti go ke danga. Aha. Atu'minu bih. Ça, est-ce que an ga tongo nintinga? J'espère. Ndi ke nge an ga tongo nintinga. Khalas. Yigo na Dajjal danga. Mazdadtu fika illa basira. Wallahi. Na ko nga danga Dajjal. Majidan xibare nga fofo ya. Ganta ya ya xarangalle. Bi maana, sasi mi man ngertu nan tan to na Dajjala. Parce que fare ni ke suko. Ya Allah, Allah gani komen kanna. Kono sangundana ndi kitene ya. Kammu ke xotte ma ɲe, antono. Wallahi la. Kafi ya fayni ke. Majidan xibari nga fofo ganta ya sasi man. Ndu tuwi mu waccan. Fana gani kubene nin kotu nin peyni. Bon, peut-être aran girgiru ni ma. Xa sasa ngirin kutu na ɲilin kapme. Oh, ndu tuwi mi a wacc nan ta anyi ma to na Dajjal. Akhura. Subhanallah ya. Kafi ya bagin ke ya. O ku fa sere be ni an ga na sere ŋorta, an tan na xumene ke ɲa, an da ya tan na tallan. An na mu dalla, an na mpini cu kinei. Mais parce que Allah mumina ko ɲa kirin ku sondo munga, wallahi. Ikhwani fillah. Xururi bi kita, silama xundalla. Wallahi. Faringa bu kuma silama da. Man ne sere nan kat bak nanti ke, i ke fi mu kunte du ke na Allah ku ga sak kenga. Aqida ngan con ne men noxo. An na kamantu kafiriya. A xulwa, wallahi alazim. Nanti ke fi moxo ndi sere ɲaano kun xam sebere kun kiya. Anno ku maxa tompanke ɲa. Tompanke. Subhanallah. Ke fay. Sere ɲa kutu pièce na saga me Allah nta. Mais a to waccan ngertu nan ta yan Dajjal. Subhanallah. Ajib haza. Wallahi. Ajib. Ikhwani fillah. Ke go kundu Dajjal. A ger ke ɲa ke yugo, yugo ke mexen be kende. A ti sasa ngertu nan Dajjal. Yugo ke ille tourner ni kar soro. Ayyuhan nas, a ti soro. Wallahi, xa maxa kawa ke golle de. Innahu la yaf'alu ba'di bi ahadin minan nas. A ra nta xa ke golle me ɲaana sere tana su. A ɲeme. Dajjal ni man deberi, a ga mome yigo ke kare, fa ya'khuzuhu, a ri yigo ke raga, fa ya'khuzuhu Dajjal liyazbahahu, kudo na yigo ke xursiya, faren ke ko. Kudo ina xursi, Allah man deberi, Allah re kire ɲa raga, na ro yigo ke xorungur mum bille na. Ar xursindi fo na kafanta yigo ke xanne ŋa, kudo ina xursi, a kori. Allah re kire lay. Yigo ndo soronda xama kuna ranta fofo yan sere tan. A ga lesme a kori wo ke kerre na xurtu xarta, a ra man deberi. Parce que Allah ni kille kine, faren ke a ko. Fala yastati'u ilayhi sabila. A kori kille kiti gon xursundi a ra man deberi. A ri yugo laga, parce que faren do xibare nanti jahannaba ndo aljanna ŋa Dajjal maxa. Bi maana mi yimben do aljanna yogo na maxa. Allah kafir ɲa kine quoi. An ga na tongondi tey, a na loni ke ɲa, a ga ra li aljanna ta yimbe. A na yigo ke wuta na fitti ke ɲimbe. Ha, yimbe xoore yani ke ŋa. Jahim. A kuminiya. Yimbe xoore, an ga na ke ŋuran ka kulla taxunu. Xa i ga ra n pitron sere sere, a ɲaana ma aljanna. Faren du kuso xibare ke ya. Allah no sebeti, Allah ga man sebeti, a ɲa ko pinkini bakka ku, Yalla nta ku Allah. Wallahi. Fitna ni Qur'an ga sebeni, o rin fitna ni, o rin musiba ni, Allah yo jarbi ni, a fa yo fa jarbi yogo ni, ko xaran nan ke de, soro yogo ni ken, i kor ken Allah nanti jarbi ya. O ga haqqati be lenki, Soninkara. Xaran nan ke lenki. An ga na i finno, o ga tini fare ŋambire no ku tongoninte ya, fare ŋambire no ku wa ɲan sere fono be ni ga na kafir mbinu, o ku. Nahnu, xara ga ɲa su, wallahi alazim. Allah na haqqu suru kino ya. Ikhwani fillah, ke Dajjal kundu, kafi yo ga na xibare. A ri go ke fitin ben noxo. Xa ke go xima ŋa Allah xorondi. Faren ti, haza, ke go kundu, a'zamu nas. Soron bo dere ɲa fageni ke. شهادة عند رب العالمين يوم القيامة. Ke yigo ɲan seedana xoore Alla ni kunŋa, lahar kota, wallahi, ke yigo kunu. Sere xoore yan ke ya. Fo nan ga yani, xirse fe, lemine. شاب. Lemine yani. إنهم فتية آمنوا بربهم وزدناهم هدى. Lemuna ŋa lankannano, Alla men jaŋu ya bara ni xotondina, na sondon xoro ke, parce que avenir ni a maxa. Ni sakundi. Ni préparer dina nda, xorna Isa xisan xara. Kato garen Isa, garanto be ni go nanti santiyan xara, o irini ken xa xisan bangani, inshallah, selanda kat tongol lenki. Alin ke Dajjal ke, arna fitna ɲama. Lihaza, xibaare maxen be ke ya, Dajjal, ado ke mimnu xibaare ŋa, fare ŋa sigino ko boy sikino. Khalas, ke mumini, ortu sarti mante an ke. Dajjal, fare ŋa ra xibaare ko sahaba ni ndagi konu, atila xama konu. إن يخرج وأنا فيكم فأنا حجيجه دونكم. A ga na bugu ninke Muhammad to xanu, ŋa ra ga na na hujjalle maxu, na gare maxa na nan tallafi. A ga na bugu ŋa nta xanu xo, aywa, ken ni me keta, sere su ga yan pinŋa maxa, an ga muminaxu maxa, an ga nsilamaxu maxa, a ga ma haqqe be. Xa, Alla de, ma geri nke Muhammadu soxi, silame su da. Alla yi sikki, ŋa n xaw sikki xa daŋa place be. Alla yi sikki silame su da nke ŋa. Allahu akbar. Donc, Suratul Kahf, faren do nuxu dunkulla xona xara kamma. A jep, a joŋa di, ayu 10 malla legere. Suratul Kahf. Ɲa hafiz, wallahi. Quran tanga ma ɲimme na moxi. An ga na tanga na faxu kamma, duna du ɲambe, xo lenki hafiz ni ŋa moxo be. Alla nda xara wa bane ko ŋa katta Dajjal. Alla nda. Xa alhamdulillah, sere be ga sebeti ke dina kamma, na tungu laga, Alla n sebetinde. يثبت الله. Alla n seren sebetinde, akhiri. يثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة، ويضل الله الظالمين، والله يفعل ما يشاء. والله يفعل ما يشاء. Sere su nti jirgini. Alla yi sebetinde ɲaana mumin xalisinto. الذين آمنوا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة. Ku be ni ke duna dun bire ke kat fitna ɲi magari sebeti dina. I ga ma daga duna yambe su na dina lagana ya fo yebe yebe nte. I ga sebeti dinan kamma fitna suguri, Alla yi sebetinde. Musibo ngu xoro xoro, Alla yi kun sebetinde. Xa i be ga ni dina laga sudo sa. Ha? Ken ni me keta fitna giri tan ken ɲan kundunya. Mara ɲi me tambindi. Donc, ken ɲani, Alla no sebetindi, Alla yi mumini lagana yi sebetindini, ayi zalimini golburɲaŋano, toɲoŋundano, Alla yi kullagana ɲi tallancankundi, fitna ngari ta kun tallancankundu. A fay ta duna na duna toxo te soron pa tallancankundu baka dina, i findambe ke suko. O kuma 2020, ken ga na iri Soninkara ke a ɲeme, khalas, mo ga dina ngen xa ke ya wutu, xa o ku ga fini tallancankundu, ke fini ke xaraŋa na su. Koma xudu xore, kunu kome Alla di ke xini, ken, mais subhanallah. C'est-à-dire, dina dunkonu ndalli dangu ku min zaman. Dina nga jamanu su dangi ku ya min zaman. Afrika. Balaw yen ke ya. 2020, ku ga fini ku, silama ku ga fini ku ma ke cuku ca ke ya, ca do ca. Ajiba ya, wallahi alazim. Tuwanu ngano no ni ga yu ni ga daga ke fi ke ya. Nger message xayri ya xey wo ngeti ngumulo masala, yani fi be yamma, angeri ko nanti Soninkara ke koma ko sebetin te ɲani to ŋuɲa nan kundwa. Atinda nga ngetandi maxa, o kunu mulo nga avancé ya. Iri ngera ga safihu ɲa waxante ɲani ngeya. Ha? Kafi ya fagere ke kundula. Allahu akbar. Serenga gumba no, ama ga ɲani gumba, ati ke avancé ya. Avancé man man o kunu xore, kwano koma ko ɲampi na maxa, lesli. Subhanallah. Kafin xore. Wala Allah ya, Allah na haqqu suru kinoya. Na wo jolle imbe mo, aw kem maxa boy diga mo ku subhana irinto wala in xaw njabin kundo. Ha? Allah no tanga sangundawo. Hada kenya ni ikhwani farende Dajjal fincane ko ko nanti. Dajjal ko ni ko mana ni ko wuri ni ko. Bawo mpayir ko kundu. Wallahi, kon fitna ni yalli ni, ikhwani, ke dunante tegene. Capital ni teganto ɲani yambanto kafuranta su karante yano ci. Amana fitnanti duna ga gilli de la gajaŋu. Faren duna legeren xibaru gajaŋu ser kalle. Ko ango bono. Wallahi. Xar du ku jomuya. Xar xa dina muru. Xar xa jigen muru. Fitna nga gilli xada nga no kusu ke islama kamma xa wuru bakano. Ona si yamba da. Dun kullaxu. An dina ngana bono, an ko fo bono. Wallahi. Axi bire duna nema. Kon yaxaru ni xenni kapalle maxu. Lahar maxa yaxuno, titre na kiya. Duna, lomure jakka. Fofo nan gongi de, lahar drapeau ngaran kite. Alhamdulillah. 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 Genye ni keya. Genye duna. Wallahi, genye ni lahara. Allah gan kili komundo menaxa. A ga titre lona, a ga sappe lona nga. A ga valeur lona nga. Xa ken kitene manne. Alli man ganga ŋi Allah ma moxo be. Dinan cixinte ŋe moxo be. Sere be ga finno ma ku haqqatini, anke ga finno xubu xuben do ku dambu do ku ladani do ku feywa. Kafi yani. Lihaza Dajjal farenti ayrin soro yogo. فيأتي على قوم فيدعوهم ويؤمنون به. Ayrin soro yogoni, ayi xilli katti nanti ken Allah, in tongondi tay kafini wude be na tongondi tay. ويستجيبون له. Ina jabinde ɲa Dajjal. Wallahi tongu, a ɲano kama Dajjal, a ɲano kama nga. Est-ce que ken noxo nga Dajjal i tallancanku ɲa na mande berri. فيأمر السماء. A na kammu ɲameri, فتمطر. Kammun na jinɲan kandi. I tenin kamma, kammen na texe. لا إله إلا الله. والأرض. A na ɲiɲen ka ɲameri, فتنبت. Ɲiɲen na sokken kayen bagandi. A fo farambare. Ku soro tallanturi. أين نحن؟ سبحان الله. O ko la lan kam moxo lenki. Ikhwan, o ko la lan kam moxo. Duranun xare ngo max moxo be. O ko la sere kiti kebe go kam mo teni nga jinjo xiya. A ga kam mun texellini. خلاص. خلاص. Kenno kamanya. Kenno kamanya. Xorna fay. اليوم فتنة الناس. ما هو؟ ها؟ ما هي؟ دنيا، المال. ها؟ Soron fitna ne keya. الخيرات والثمار. لا حول ولا قوة إلا بالله. Un ko amulla. Dajjal gana ri ga kammen texenini. Kayfa o ku kor seberni wacca. Wacca o ga zamani be o kori miya law. Dina nga yoguni kora dan yimulla. Haqiqa yimuli na ɲa Allah njono. I kori. Ya Allah. I kori ade. وكيف بأيام الدجال؟ Kay kam moxo Dajjal xa kiyunga, axi. Dajjal kiyu kam moxo anke nga nkatta seberni. Ku soro kundina ko suri ina tongoni te. Xayrini soro yogoni, faren de kenko. ثم يأتي القوم فيدعوهم. A na kun xiri nanti ken Allah. Faren ti mane? فيردون عليه القول. I na digamen cagana katte nanta garante, an ke beta Allah harbane fitanga. Sara xal sundange, duna ga jase jase Allah i soro yogoni kun coro kono. Kun coro gene ya. Ken pale man ne ɲana, kafiyo ga fayere. فينصرف عنهم. A na daga bakiya. A ga na daga baki faren ti, فيصبحون ممحلين. ممحلين. Subhanallah. Yille ngana kere kun coro, i na yilli kere keta, i korinto. I kan koronto ɲani. Bi manam, ليس بأيديهم شيء من أموالهم. Faren de kiyaku. I kittunduru. I na burun cutaga. Konkoye. Bi manam i dingira nin cu kawa. Fofonti kittu, i na burun cugu. Kawa fiɲa fagini Dajjal xibare. I bar tongo nin tayta, yille ngana kere a susu debe mu mantuna, mo pauvre, i digande kitti ga i gana. Xallan ku sebetindi. Allah. A fiɲa fagini keya. O kun fitna woro. Oy do bunno xonta, i be gana girta di kat kat nari sigana foko kebe ga lingida. WhatsApp ana portable tigana funko kebe ga lingida. Khalas. Xa wala kin onto tokkun wallah. Malla giro jarbi. O tuyiniya serebe ni gano. Basun dey. On daga ta. Xoron daga. Ikhwani fillah. Kendim keta mannen xewni. Dajjal ku soro kundu ku be ni tongondi tey. I na burunga, i na sage yigene ken cokken xaye. I na buru ku tella. I xaŋani kuna fugu xatti. I guxoni ku dinkona miga xeni i fallun kamma. Dinkoyen xempa. Allahu akbar. Xa faren xar wori. Ay bonondinde yan tendono ge. Xa, ibadallah. Allah komo, xa sebeti. Faren xa sebeti da. Ya ibadallah, fasbutu. Fasbutu. Faren ke yaku. Xa sebetiya. Xa dinan kamma. Xo ke to da ŋo gana soxe ŋo ke dina xo sebeti sunna. Mati bida, mati faban kille, ti sunna. I sunna ɲa, sallallahu alayhi wa sallam. Donc, ken ni mi keta, ikhwani fillah, kitan ŋa li fancan kunni, na gollu xorum ba, ken Qur'an sa. Jal, Isa ay yan xara. Isa ibn Maryam. A na nabi ɲimme yanqandi. نزول عيسى بن مريم عليه الصلاة والسلام. ينزل، faren ta yanqana، فينزل عند المنارة البيضاء شرقي دمشق. Dimashqa. A yanqanno ɲa. Ke Isa, waxanto be ni ga kongo nanti Isa nti yanqana, sankunto, Allah no di kanda. Ay, mosoni ngara i maxaranga non ken kongo, subhanallah. Ha? Allah no di kanda. Isa yanqa i sikkandi ke. Allah subhanahu wa ta'ala ne Isa, o Isa, ari duna o suikentu. Kebe gari kun kawa fi, nanta ganari su, a ɲana nabi ɲi legere. Sere kebe xibare ke ni maxa ke, a xote ni maxa mene, sirin xa mene. Ken waxanta ko xora ko wa, waxanta ko timmanta ko ne ke ya, ikhwani fillah. A ɲa fo nan ko me nga anda segende katuduya. Allah ri Isa segende ya. Ken Qur'an sebti ke ya. Lihaza ke gana ya ga segeya, anda fo liti duna, a ɲi lerna anda segende. Xo masalan, sere ɲi me, a ɲi gana exemple lagata fini fili ama fo gandi yanqandi ɲi, an soxo ɲi yege. A ɲi lerna anda wutu xadi. A ɲi le fo tani yanqandi. Allah legeri fare, Isa dangi fala, a gari segende bere bare faren xay. Taban faren li a gari mission de ber maga ten. Kebe fana nga ngeri yanqandi, a ɲi lerna yanqandi. Ku fili kan fo legere. Ha? Keri mission de ber, khalas, a segeya. Ama sare na ɲi leri na, ndu wurgi ya ku, ndu girini kammu ya ta. Xa fota ɲi leri ken palle. Kan fo legere. Kebe gira falle, ken ɲa na fo legere. Parce que ke yanqaye ke, a ken ni no déjà, on taxatin ken fo legere, parce que on dema wal. A ken ne merini, a de merini. Kayfa ken ɲa na fo legere. Ku haqqulu Allah ku kini o xaran cimme fonne. Na dina ɲa kutanne ta xalba, na fond kuya. Nan ne jahannaba n kuya, na farin nusus ni ngirni. Ku hadis ni fayini, ku ni ma xafunya. Jahannaba n kille, setan ga li fancan kunni. Kutandi yana ke ba, ke da miriniya, ke la yana fo legere xadimba, alli oran ngori, antuyi. Angar gollu beniya duna kun qura Isa xibare ni kiya. Isa yanqana, ikhwani fillah. A gana yanqa, ينزل وقت الفجر. A yanqana fajr mbireya. Allahu akbar. A gana yanqana, faren da Allah subhanahu wa ta'ala kawa fi go ɲandanga, a kitunde guru ko ani filli ar bane, ana bane cogono malaikan nen kampen kamma, ana kiti bane xa sogono malaikan nen kampen kamma, kum malaikan do filli da yanqana. Sar senne yani, sone maxa, yani, jimbo so yogan tetini bakke, Allah gare kenya Isa da. Ado kenya ɲankana sone maxa. Yinte ke a gana wutu kammun kundu, jinjan canti. A yaxe ngana kafir su wori kundu. A gana ado kafir ngana me wori yaxe tankalla. Ajib hada. Ajib. Ankalla, xara gana xayni kilomètre ya kafiri, a gana xayni tankalla. Semen Allah. Dajjal fay. Isa arin manne. لينتهي من فتنة الدجال. Ina Dajjal fitna ɲama lew. Isa mission kiya. A gana ri birebe. فإذا بالناس تجتمع لأداء الصلاة. Kembere soron xa do kof, i do préparation me keta. I kof me, yani ga kap me kudo ina salle ngine Allah. Fajr mire. Ken ko da salla na Allah. Wallahi. Munafiqin ya gebe, sar gebe daga do Dajjal bate. Ken ko da fajrin salla na loxo. Tano ko nan ken ko da Mahdi. Fare ngeri go kebe xibaren go. Nan tay bakka a toxon ni Muhammada. A fa toxon ni Abdallah. Ama toxo, a toxon ni ke toxonya, a bakki ke Muhammad xabila nya. A fa ben a toxon i fa toxonya. Ke kundo. Ani a ga silamini ngiden ken dimma. Geli jihad ni, yani dina xalsinte be ga kamma. Isa, an Isa gana yanqa birebe, ana ɲino. Lihaza, Isa ibn Maryam, ahbabi fillah, A ga na yanqa, ken bire soron ŋa i do fejirin calle ɲaana me, i na ti danŋa, تقدم يا نبي الله. I na ti an kanne. I na ti an na killen ŋa da an calli ti ya. I na doro. I santu duŋene. An du duŋene sallini ti ya. Kafiyo ga fayere. إكراما لأمة محمد. لأمة محمد صلى الله عليه وسلم. Dorontaxu, faren ŋa mutonun da. O doronto ɲaani, wallahi, faren ŋa mutonu, umuto doronto. Allah ro wa doronan kota su ya. عجيب هذا. Annabi ɲimme, فيصلي مأموم وهو النبي. من كرامة هذه الأمة. A salli alman fallanko ɲa. O ku a ɲaani Isa danŋa almami, faren ŋa mani, o ku. نحن. Ya Allah. Ku ŋa mutono a lenki a ga kite. O ga me ɲaana komo, o ga me rogono, a ra nti sikki nke falle, nke ni xoore ɲa. Moi, je suis ça. Hafiz. Alqur'ana tanga. Ya Allah. Faren xadis ɲaano ro mbay hingo langa. A ta ra nti kande ni ke kane. Sere mi ke ko ŋinda mugu feti ke ni ke wori ɲaxe ɲa. Wallahi alazim. O daga debe go ndo waxe conférence. Salla haqati ngiri ntangore kane. Ŋaxi islama go ndoxo ɲimmanda kanda. Conférence debe go. Axi yo go giriya ni topuni lo nambar salina falle. Wallahi alazim ke nde ke wori. Kafiyan ke ya. Kafiyan ke ya. A xa ke Isa fa sallino ku falle, faren ŋa ma. O ku a lillen go ga mere gon faren ŋa ma yani ke, xaran yani ke. كيف هذا؟ عجيب هذا. لذلك عيسى بن مريم، a na sigo falle o na ya daga almami. Almami. الله أكبر. Parce que Isa, yani, يمكث في الأرض 7 سنوات. 7 سنوات. A na ke ya ɲa yaxen kamma. Sino ɲeri. Xa, a ke muradi be ga maxa giri, mission fana be ga maxa fina, ken Dajjala. لينتهي من فتنة الدجال. Ken ɲa ni, ay kamma Dajjal muru ɲa ɲaxen kamma. فيبحث عنه، يبحث عنه، يبحث عنه، حتى يدركه في فلسطين، في موقع اسمه باب لد. Faren ke ya ko. Ma do Dajjal ga ŋo mu Palestine, dingira ko i ga ti na Babu Lud. Subhanallah. Bawni ken bire Dajjal, jama ɲa na falle, kure. Kure ɲa na falle. A ri debu yogoni debe yogo. Debe xase ɲa ni. A na debe ke gangu. A na ti debe ke danŋa, debe xase. أخرجي كنوزك. An kan ŋundan xaalisukul valeur su ga ŋa, a su bagandi. Parce que na sere be ni ga da bati ni tallala ni sankunde lew. A na debe ke da an kanŋu, kanŋu ŋa bakkani ɲaŋure, kanŋu ŋa kamp kampini. Faren do xibaare ke ya sallallahu alaihi wasallam. فتتبعه, kanŋu kuy Dajjal batta, فتتبعه كنوزها, faren ti, yani, كعياصيب النحل. Xo tulli go ŋa, tullungoru, tullungure ŋa na i dangini, tulli go be ga kane, a sunu ken batta. Faren ti kanŋu xa i Dajjal batta do xaalisu xullu debe ke, i ga Dajjal batta xo tullu yugo. Lizalika tullu yugo ŋa tullu yugo xirse, a ga tullungore ŋa, lizalika a gi kane moxo be ga batta. I ni da i kampin do Dajjal batten kunduwa. Kafiya fagani, won ku wal film ni ya. Ha? Wallahi, won ku wal film ni ya de. On du kutu. Masin film ni yogo ya na wara hakatini verni na kere kuni garo kampin do sere mbatte. Ha? Hakaza. Ken linya. Ikhwani, fondo kule simana. Kam moxo, ke sere be bonondi ndenge ɲa ke, a da gollu xoro ŋa ke ya. Annabi ɲimme ngiri na keri, un coup. Un coup. I sana katta sayiniya. Ku baane. Arori. O de ma ko ngana wa qissa no nan de fare Muhammad Allah galle fa bana lin dina ke gérer. Sere sun ke fini. Ay ma Quraysh kafir ni dunya man nasu keri. O de ma ken ko ngana. Kiyani sembe na Allah. Ar ku ka fare nga ta Omar ni Hamza ni na soro wardi ba tengata o kana tuwa ko yogo kite kenga. Dina na yuru e baraji na tallango bo. Ken fi Allah ma haju fare nde mande. Donc, ke su fitna ya ta. Ken fe Isa, Dajjal fay ke sembe be, sere be ga duna su wara me na su fitna, silami yogo ni wuru wa i ga tel ro gidu. Faren ken ko. Faren mumin, faren do ŋuru Dajjal, taban. Dajjal o ŋuru ya de. Ke mumin be o ga ta tangane, an ga na duniya yusre tange tangane Dajjal. An ga kappa groupe. Mara ni mutambi. An pete ke ya ke baka Madina, faren Madina. An pete ke de, an ga Dajjal xibare mu wure ya. Faren ke ya wure. Daga gidu an ga tel duna noxo be daga. I ga na ta noxo be an ga xibare mu nan tayri wure, an nan kore. An nan kore nan wuru. Sela xa ga na takime. Ha, an na Suratul Kahf. An na xara. Xa ga na takime. Xa wure ya de. Voilà, ken ŋo. Lihaza, ken Dajjal kafiri fay. Har mu muɲon kinga kan sere be, Isa ri na keri enku. Enku. Ibadallah, Isa ye murunu, ay murunu, magande kita ke dingira ke. Dingira be ga ti ndanga, Babu Lud, faren ti gemuno ya. Allahu akbar. Dajjal, a ga bogu dingira be faren ko ŋuda. A ta bogu Khallatan. Khallata bayna Sami wal Iraq. A bogu ke ɲa. Asfahan, Iran noxu ke. Dajjal bogu no ɲa. Xa amma a farin kar Palestina. Allahu akbar. Alo Isa i ga na me wori, ar Dajjal wori, ken ne me ke da Dajjal xibaru ŋa, ikhwani fillah, i ɲemene ke dingira. سينتهي ويموت في باب اللد في فلسطين. Isa ga na Dajjal wori enku. A ga na lipa manne ɲaana. يذوب الدجال كما يذوب الملح في الماء. An ga na sappen xoroŋutu na fitti ji ŋa, a sayiniya. La hawla, a sayiniya. A ga tayini moxo be. Isa na Dajjal tayini kunduya. Na xibaru ɲama. Dajjalan xibare ke ɲeme. Allahu akbar. Ken bire mumin ni, duna mumin, Islam ga no sa su xawje. A su kono. Manne ɲaana ke falle, ikhwani, Isa. Ay rini keta, a ga surun kilun taxunde. Allah ga na kota tana koya, kene mi keta, xano dema, gello ga gilla xaburani ŋundeya, bawni fini toxo, o gan xawna kunko, Yajuj ni xibare ŋuno, o dan xaw masalan ko, inshallah. Walizalika, ado fini tanni, duna ga gilli sere be ni jo, kinu fi xoro ya, madame o na kunti mande, xa do daga tan xibare. Ado saha. Inshallah, biiznillahi taala, Allah na ko witan ko, ma Allah fursa kinno xadi, o na ri maslaha danga. Moda ganjo fe samu bara. Hare min membre mu man dina ɲa. Wallahi. Xorna kuwatu, o rin wore kuwa, na fannu kuwa. Silamin conde me angare woro ga kufini ku xibaru goma sondo mu kuwa xen kantonni. Serenga tu, serenga nutu kebe gi kane. Anga kallallo pun kamma. Wallahi, faren tu i ga kebe to gannu to, o ɲi fere ɲa wunu, o ɲi wunuwa. I ga kebe to gannu tu, o wuyen gobonowa. Soye fonne. O soyini tiyun kamma, o soyini jiji vermicelle nin kamma. O soyini kani noxon kundu. Balaw yan kiya. Ha? Wuyana nan loxo noxo, wuyana. Balaw. Kefini kesu xibaru beni go maxa xonna xudo contre do fe. Kam moxo silame problème nu sondo mu quoi. Bane su dangi ke kenne dinan to ay ke sellante yan. Ser wotin do no ya Allah na sakino ya. Barakallahu fikum, o sikere walla ɲagana tawfiqan wa salama. Allah na kota tan ko bi iznillah. Isa do mumin ni Dajjal kallen palle a ga fumbe ko musoronda. Fitna be tan garin Isa do surun kit xadi. Am yeme. Allah fin kunduwa. Fitna ala al fitna. Dunan kunduwa, ikhwani fillah. بارك الله فيكم والحمد لله. والسلام عليكم ورحمة الله. والحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. وبعد. يوم يأتي بعض آيات ربك لا ينفع نفسا إيمانها لم تكن آمنت من قبل أو كسبت في إيمانها خيرا. إخواني في الله، Dajjal, hadam remme ɲani. Jinna fi. Hadam remme. Mais Allah ra kawa fini yogoni kini ke Dajjal. Subhanallah. Allah ngollu ɲana gide ber. Donc, ken ɲani, يعيث في الأرض فسادا, bonondinde, ويفتن الناس في دينهم، لا يثبت إلا من ثبته الله. Sere baane ntu no Alla ga du contrôler nan cebeti. Dajjal ga kawa fili be ni deberini.